Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Aziya ekkán ónorar monti noya hóbor, ek háftar lai nelai de RFA r hóbor yián loire ónorar monti foóñsai dir. Julai masor 18 tarikka mitin goijjé de eçé Arkanor zibá zimmadar asé, ó tong tong hoódde híte óilde manúic híte. Te nize baze muke ceiña gorédde Arkanor mazé guñça mocakel musibot ódde mamela ódde ottót mazé zodi iín héli hoóde híbare zodi se Arkanor mazé aitó dedde óile mamela yián zindigir mazé cánti kamiyabi hoóde cis yián nuaibó bóliyore héndilla ekkán hotá íte hoiyé ze ó tong tong hoódde íte. Abostá buzó Rohingya zati báiyain, e motta zodi íte nize baze héndilla ekkán juab dedde óile, ziyánor ze zagat mazé ítara lakó azaró kurulhó tará de asé ki nam hoó, hítara uggúa hétor komiti. Hítara duniyair yiánor mazé uggúa endilla komiti bandiyóre, endilla powerful uggúa komiti bandiyóre táikke de, héndilla ekkán zagat mazé, héndilla ekkán zagat mazé aziya Bormar zibá niki ó tong tong buli hoór bura gelgói ehón, bura no bura de. Te, te nize baze ceiña gorédde, éilla maramari dóradórir ottór mazé hoóde Messi enkili hoóde íba manúic zodi Amerikattú zibá aiccé, íba zodi, íbare zodi Arkanot zaiyóre hóbor loito didde óile, hóbor loito didde óile, tóile zaiyóre ki óibo de, zindigir mazé cánti hoóde cis yián Arkanor mazé ar nuaibó. E motta buzó, ziíne duniyair bisar gorér, akérotor bisar de Allah jalla jalaluhu, Allaye gorí faribó de. Duniyait Allaye hókum diyé de héndilla óibo de. Filhal hodún torika, silsila tará banai raikké. Ziínor mazé niki duniya yiánor mazé hodún bisar gorér, hítara gile bóle dec yián aró ocánti ói zaibo de étolla híbare zaito nodedde. E motta nizor zati báiyain aró buzó. Yián hoóde Bormar mazé asé de Arkanor hókumote, Arkanor mazé ze hókumot asé, e hókumote goríle, precan gorón nan faida óibo. Só bazi ekkán suror átor mazé hókumot. Ítara nize maredde héçe. Ruáingare gasór agattú gulail mari fiañijja félai fán gorí, mondhúttu mari godu sárar mazé manúic mari féladde, doóine uttore adá kilomitar dure zaiyóre manúic moredde, e matáttu guli o matá neeli gelgói de 2010ot, 11ot, 12ot, 15ot. Kéyal goró ónora, maramari 2012 mazé maramari cúrur mazé Moge hókumote musolman maredde yala bura uggúare entú mondhúr ikkáttu mariyóre ó adá kilomitar kilai dhéngore dhikká, adá kilomitar dure zaiyóre, 1 kilomitar dure e matáttu guli o matá neeli giyói, demagottú guliyóre mosúdottú nuwás fori zadde re kéyal asé né beggínottú. Te yián buzáito saidde zati báiyain, añára tará tolla ói óiyore hotó tákiyum, añárattú ekkán hóoc, hóosla, anansa, añára yó ekkán eilla goríyore, tará tolla noói fán goríyore solibólla, Allaye bekkúnore rahámot gorók. Yián buzáito saidde aró, zodi zati báiyain, ze boitta faro, ze boitta faro, nizor zati hodún, nizor maa bóinain decór bútore asé de, nizor hás hodún, nizor Ruáingar kún hodún decór bútore ziíne ham gorér, ze bouk, zar bái bouk, iínore bicí onora bol ape goriba buli buzír. Yiáne bicí behétor duniya yiánor mazé, duniya yiánor mazé yiáno behétor baade yattú arekkán nozi. Hér tará precan goribo hoódde yián zindigir mazé noóibo de hotá añára yián mani nofari. Ruáingar mamala Rakkáin bougdha bata maúkkole zodi precan goribo hoódde yián añára abodon mani nofarir. Onora beggíne kéyal